Anang po. Ang jong si alang li tumma tha etra. APHLC hello ni tum hello la inglong arat alam ke kaning jever la pot si ni tum han pidun erlote la ke ni tum haide ti an ma inglong arat sinon ma jo ong buchot la ke thana lingta la ben hala thoye tu asuta hala tum je e si phansi BJP phansi pivet ko ba Congress pan pivet ko ko lidet ke hala tum da che thak jam ni ke la pahala tum che thak jam ye pot la ke ni li tum ka inglong arat jong si che thak jam lidet lo te la ke ni li tum highway ko la ili tum lo ni li tum ko gali ili tum inglong arat se highway ko anke ili tum che pe jok un po ate sa la non MP election along nang le pati dun tong hadat pati nang le ka bang long ra han ko pik claim cheng la ke thek lo ke autonomous state alam ke claim vek ko la pen la six schedule ka pang tanga kami claim vek ko la pen jat as scheme kami inglong a thei la pen inglong a ran inglong along bi ke rai ni hala ke che tum nang ki thi dun vet pen nang ki thi dun baret pen nang pi thi dun long le det ya phan ke la ke claim vek ko la pen rat atuma phan employment mane kachori kachuar lam aphan thuke our side thuke pi vek ko la sa kam ti tu claim di la land development pin ni ke claim nang ji du ni li ar moheta pulo hong lang so valley development project ni tum enpo lang lok so valley development project ni tum enpo la pen ke halapu umpanai valley development project ta enpo la pen ke along ka prek son jong si खेती के क्लेम अथाई दो अमत हिदी दो अमत डेवलप ले डेट पे न जो खेती क्लेम उन एडेट अथाई के नीलू का डेवलपर खेती का पे क्लेम या फन क्लेम पे अथेमा किताब लोग तक तो दो संस्कृत पे तक दो ला सलाम के डेट जोम से के चराई पुलन ते खेती क्लेम बेक नंगी एमे थांग से क्लेम बेक नंगी ला पेन के ट्रेड एंड कॉमर्स के नाम के जोर रकम la an ke itum tribe atum si claim et nangji lan si itum det che rai unji la so lam si det ke che rai unji aphan si ke nam ke jora na thu la pen ke kheti ke claim na thu ta ili tum ke claim un et che aphan si ne li tum claim vek APHL si pen ne li ai ter lo de ate sa non non si MP ren ta te yan na chi ka hi la bang ke hok lo chuta la ke hai akai join torong PR ni penta MP da claim bom huta CM claim bom hun ke di apen ju Horen Singh beta MP claim bom huta EM da claim bom lo ke la si la Momor Singh tiso remdet sita la bang remdet lo te EM ke claim tu bom po la ke teglor alam lo dita kopia department no ne ke claim ya bangela le son ka prek la non arona ting pen ke dotik ke seta non ni lika chini ke hala re-election kape do de de ji phanili tum case pilo non 18 ni si case thurji pusi arjulo ek kalilo 18 ni pokali 87 number item 87 along sidu non la bangso 87 nang kili ar no a number long na kili lote hala bangso case thur la re-election of la council re-election of council re-election na case ni tum haidet lote Omor Singh ti so chachelo CM tuliram ka do veta klorui po sa tom he dala ke se kon chin bang he please ni phana itu lam do alang ki gula son lo alang ni ke non e pi tu lo alang ni sa tang lo koi fis ko week ni tu man to war he lu si za poro ko ti sana ni week to war ko pilo ga ja war he lu si o week ni han za poro ni phana ni hala ka he no po bang alang li definition pitha la kopi si ka he no po mala BJP long poisa chu endun chom da ke me pu ma mate chu endun de det bang itum phan poisa pen nang ke pata kroi krit det aman inglong arat tum phan claim pevere than pevere dong ke me ma la le alang li paning ye tha lang sa lang la panalang ya ko isi itu du sura he de panel la tungel ko dhana do pos tame ka bi hizan musi tutorat dasi musi tutorat la pana so jene bok du la ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang li phan pupe de alo asan ga pre ke avilo alang li phan pupe de man ha man ne kiduk hem ave phan pu damare chogi ma election ke hai he bang phan pu re te chogi ma lagi demokrasi teng beng alang li hello
alang li CM is responsible lah hello la responsible la munit pan pupe matang bagbe election ta hai helang pan pu beret ke lage demokrasi aron ka lilo lage alle ta velo lage sir la government pe non be CS be implement la sup tak tu na ni nilitum lage United Opposition Forum Assam do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA putha nilitum lake oppose vek lo lake pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun krai arjudun kai lo amasi nilitum bani tum ta son kapre ka kam dopi ka masi lai hu ma thadun de det lo seta pini ha non nilitum ta damji ha do bokata bukajanta hada ke oppose bom lo la pen dak nilitum oppose ji la tu ke aku nilitum tot from ben oppose pe pin seta la ke oppose la tu ke CAA ke nilitum krai kre la ke athema alang litum pulo sik sidul area arlo ke la akam avedeji pulo seta amonit ha Bihar yang si Bangladesh amonit Indian ceplang det lote kupulo ko pang tek polang pa nang luji ke alang li hadang le do wer be ji kente la pen ilitum karbiang long lo 1,60,000 do pogente NRC lo men ka be halatum ke ake ong ke Bangladesh pen kente di ange halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa ceplang et lo ke atumi si pa ceplang lap lo ange ladak nang do dun kok bom lote alang litum ration card ta long tu et lo ration card ke lage voting right ke long ya fancy ration card ki pi kente ai voting right pi det lo te non dak kar bomali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po kente non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu ki vir we det te tribal atum loksi ke ong in nei sita 51% bang pharo muluk ong bong pen bang pokep rai si donangji non ke bang pokep rai si avedet pokente la populote ili tum ki virlo la posi la si ke ni tum troi dundi laki India dang ta pavedet nangi so sir ati la iya tu siamai tu hadi celukan tahu pangala samsung singpai dalam uti alam ni bidang do biningsi ni tukante asu CCA pakai karbing long ke palu de 6 dul ke pulo sup tak pana ko ba la ke ketok leti la salam bangke seta praktikal bang klem unji mala la hello alam bangke non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit la CAA ve pin na lup jam tang det lo la pen la tum election na ki tu bom lo council long ta deputy chairman na ki man tu lo ande mo CAA pin chong tu det non CAA pin chong tu det lo te un jilang ma la ka un elo la ke itum hana pilu chon lo na pa chu bai chon lo